7 de la mañana y se escucha como alguien ronca, pero no hay nadie. Creo que es el Joker. Ahorita voy a subir a verlo. No sé si se escuche. Se escucha que está durmiendo muy rico, pero me dio miedo ahorita que empezó a roncar. Dije, ¿qué es eso? Voy a tratar de no despertarlo. Ay, pinches perros. ¿Qué estabas durmiendo bien rico? Perdón.